El mejor teclado barato de menos de 100 euros. En la búsqueda del teclado perfecto quizás te pase lo que a todos. El que te gusta suele ser carísimo. Pero hoy te presento un teclado que lo tiene todo y que cuesta menos de 100 euros. Este es el ACO 5075P, un teclado del 75% con layout ISO, ruedecita de volumen, inalámbrico, tanto a 2.4 GHz como por Bluetooth, hot swappable, con switches extra, keycaps custom de regalo y un montón de accesorios dentro de la caja como extractor de keycaps y de switches. Un teclado perfecto tanto para gaming gracias a sus switches ACO V3 Screen Yellow Pro como para escribir, ya que cuenta con un montón de cositas dentro para mejorar el sonido. Y del que te dejo una review completita en mi canal de YouTube, donde además tendrás un código de descuento por si quieres pillarlo. Un abrazo, crack.